caan a rak pe i timhtuahnak kan ngeihpiaktu kan fale nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan caan kan thawk hna lai. I kan caan hi Zaangfahnak tein praise and worship le music team vialte kha a cungah kai in hika in hmunhma lakcia dingin kan sawm hna. Kan dihlak in Bawipa sunparnak kan hun pek te lai i thlacamnak kan ngei hna lai. Thlacamnak kan ngei hna lai i cu kan thlacam a dih in cun solo pakhat kan hun ngai lai. Kan fanu Gracie Sung sinin solo kan hun ngai lai. Cu dih in thawngṭha chimnak chungah kan lut colh hna lai. I thawngṭha chimtu kan pastor nu Siama Ami si ti lai. Cun a donghnak ah kan pa Reverend Ngun Kham thluachuah peknak in kan caan kan dongter te lai ti kha hun chim ta ka duh. Siacun kan dihlak in dir ta usih law Bawipa sunparnak kan hun pek lai i Bible ca ka rel lai i ka rel dih in Hallelujah voi thum in Bawipa sunparnak kan pek lai i kan dihlak in thlacam rualnak kan ngei hna lai. Lawmhnak bia kan chim lai. I pumpeknak kan ngei lai. Atu zarh Christmas ni kan hman dingmi ca thla kan cam lai. Tlamtling tein, nuam tein Christmas puai kan hman khawh nakhnga buaibainak, lungretheihnak, ngaihchiat mitthli tlaknak kan ton nakhnga lo nuam tein kan Bawipa Jesuh Khrih chuahcam tuak kan hman khawh nakhnga thla kan cam lai. Cun Zarhtini ah thla ni 27 zarhtini ah khin bupi meeting kan ngei lai. Cu bupi meeting cu thimnak lawnglawng a si lai. 2026 kum 27 chungah Khrihfabu chungah Bawipa rianṭuantu vialte caah thimnak a um lai caah tlamtling tein kan tuah khawh nakhnga hi kum hnih chung caah Bawipa nih chiti a thumi amah hrimhrim nih a auhmi hna mipi hmang in thim an si i Khrihfabu thluachuahnak ram chungah luhpitu an si khawh nakhnga ding caah kan i thimnak ding ca zongah thla kan cam cia hna lai ti zong kha chim ka duh i Taksa dam lomi vialte zong nih atutan Christmas hi lunglawm tein an hman cio khawh nakhnga zong thla kan cam hna lai i atutan Christmas ahhin thinlung taksa thlarau dam lomi vialte nih damnak kan hmu i thinlung taksa thlarau siseh phunphun in ṭemṭawnnak vialte chungin kan luatnak Christmas pawi a si khawh nakhnga kan dihlak nunnak chungah kan Bawipa Jesuh Khrih hmunhma a ngei i a chuah khawh nakhnga thla kan cam hna lai. Bible ca ka rel ta lai. Joseph cu Galilee ram i Nazareth khua in Judea ram i Bethlehem khua ah an timi Siangpahrang David chuahnak khua ah khan a kal. Joseph kha khika i a kalnak cu amah kha David hrinsor a si caah a si. Cun minthlak awk i a kal ah khan a hammi Mary kha a sinah aa kalpi. A ni thla kha a tling dengmang i khika i an um lio ah khan a hrin caan kha a phan. Fapate kha a hrin i cu fater a si. Puan in a zual i cawrawl einak kuang chungah khan a thlim. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um lo. Siacun kan dihlak hin Hallelujah voi thum in Bawipa sunparnak kan hun pek lai. Tunai ka chimmi vialte ca khan thlacamnak kan ngei chin hna lai. Hallelujah. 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 Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah Bawipa na kan umpi i caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Minung nih khua cuan khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Bawipa a si ti hi Cathiang chung kan hmuh bantukin kan saduhthahnak kan khuakhannak tlam na tlinter caah tuzan Bawipa Khrihfabu na ke hram a rat in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran, kan i lawm tuk hringhran e. Bawipa kan Pathian aw, tuzan caan ah hin pumpak cio in kan sualnak le kan tlamtlin lonak le kan chambaunak vialte na kan ngaihthiam caah kan i lawm. Bawipa a tangmi kan nunnak santlai lomi le fihnungmi vialte Bawipa kan Pathian aw, kan nunnak a chambaumi vialte hi kan Pathian aw, nangmah kut ah kan i chan. Thiang Thlarau cawlcang lo Bawipa bia chim hram ko. Pumpak cio kan nunnak ah Bawipa Thlarau mei alter hram ko tiah kan in sawm e. Hallelujah Bawipa tuzan caan ah hin na sinah thla kan cam. Thong ni le kum 25 Bawipa donghnak kan Bawipa Jesuh Khrih chuah cam tuak a thla zong na kan phakter lawng si loin Bawipa tu zar chung hrim hrim ah hin Bawipa cu cu chuah lawmnak puai cu kan tuah cang lai. Kan i ngaih tukmi Bawipa Christmas puai Bawipa tlamtling tein le nuam tein kan hman khawh nakhnga zong kan umpi hram ko tiah kan in sawm. Thi lonak dar daiter law thawngpang ṭhalo phun zakip chungin Bawipa him tein kan chiah hram ko. Ṭahnak le mitthli tlaknak chungin le Bawipa kan Pathian lungretheihnak chungin harnak chungin Bawipa him tein kan chiah law lunglawm tein le nuam tein Christmas puai kan tuah khawh nakhnga zong kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Hallelujah Bawipa kan Pathian aw tu kum i kan hmanmi Bawipa Christmas puai hi pumpak cio kan nunnak ah bia chim hram ko. Thinlung taksa thlarau dam lomi vialte nih damnak kan hmuhnak a si khawh nakhnga Bawipa kan Pathian aw pumpak cio nunnak ah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak kan hmuh i Bawipa hi kan hmanmi Christmas puai nih hin pumpak cio kan nunnak ah a kan ṭemṭawnmi vialte a kan phawihpiaktu a si khawh nakhnga ṭemṭawnnak vialte in luatnak kan pe hram ko tiah kan in sawm. Bawipa taksa dam lomi vialte zong nih Bawipa lunglawm tein puai an hman khawh nakhnga zong zaangfah hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian aw 27 zarte ni zong ah bupi meeting kan tuah rih lai. Kan Pathian aw 2026 kum 27 chungah na rianṭuantu dingah Bawipa na fale minung thim an si lai. Kan Pathian aw cucaah cun mipi hmang in nangmah hrimhrim nih chiti na thummi Bawipa na kan thimpiak i cuticun na rianṭuantu nangmah hrimhrim nih au hna law kan Pathian aw lunglawm tein Bawipa tlamtling tein le tluang tein kan i thimnak zong kan tlam a tin i kan tuah khawh nakhnga zong lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian tu zan caan ah hin Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Praise and worship hruaitu kan fale hmang in, music tumtu kan fale hmang in, kan Pathian aw Bawipa na thawngṭha chimtu hmang in, solo hmang in, kan dihlak nunnak a bia chim law na aw kan theihter hram ko tiah kan in sawm. Thiang Thlarau mei alter hram ko tiah kan in sawm. Kan caan, kan nunnak, kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh. Nangmah sunparnak caah kan hman piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Praise and worship kut ah kan pek lai i an dih in solo kha a hun i peh colh te lai. Hi bantukin caan ṭha caan rem a kan serpiak ṭhantu kan biak Pathian min thangṭhat um ko seh. Hmasa bik ah khamtu a chuak cang timi kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Thank. ṭhu kho. Christmas caan sung kan phan ṭhan cang ee, lunglawmnak ni ceu a tlang. Sihmanhsehlaw hawikom dawt cheukhat hna cu Rizung mual an kan liam tak cang ee, au ṭhan awk an ṭha ti lo. Rauthla tal in rak kan lawmpi ve u. Atu ahcun zan mang bang khoi ah hen an si dih ne. Au len zongah au kho si ti rua lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi lei cungah rat chan cu vanram nuam i tonnak ding caah si. Liamcia caan kha ka ngai ṭhan tawn i cabuai khat ah nuam tein sunghno nu thlum chuan rawl dum ti lio caan kha Mitthlam ah a hung cuang ṭhan tawn e Christmas ni sung kan phan cun ka ngai tuk e innchungkhar tling lio kha. Atu ahcun zan mang bang khoi ah hen an si dih ne au len zongah au kho si ti rua lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi lei cungah rat chan cu vanram nuam i tonnak ding caah si. Chungtling tein Christmas caan sunglawi man ti a nuam kan ti ah innchungkhar tling lomi kan tam chin lengmang. Tuzan lei Christmas hngahnak a zan khatnak tiang lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kei zong nan thlacam piaknak thawngin nizan zingka ah khan dam tein kan rak phan ṭhan. Khrihfabu hika zawn ummi thlacam piaktu tampi kan ngei ti fiannak cu kan kalnak kip ah khin Pathian nih a kan umpinak te khi kan feel. Cun kanmah zong kan ba lo. Nifatin te khi dinh ni ngeih loin khin kan kal ko na tein kan zaw hraw lo, kan dam, kan ṭhawng. Hika zawn lei ummi nan thlacam piaknak thawng si timi te kha vun chim ta ka duh. Kan kalnak kong khi share ding tampi um e. Hiti vun chim si loin khin biaruahnak phun te hmanh in khin ngei kho usih in share hna usih law ti khi kan duh. Ya ti cun nan va lamh cio ve hrimhrim mu timi te khi kan in duhpi tuk hna timi te kha a vun chim ta ka duh. Pathian nih a kan umpi. Thonginn chung zongah thawngṭha kan chim, cun nuhmei ngakṭah te tampi sin zongah Pathian thawngṭha kan chim, mino tete sin zongah kan chim, ngakchia sin zongah kan chim. An zapi tein minung 17 19 an si rua tiah ka ruah i ka palh sual lai te. 17 khi cu fiang i 17 nih Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Bawipa si tiah an cohlan. Pathian min thangṭhat si ko seh. E a tangmi tu khi cu khati kanmah nih cun kan rat tak ṭhan cang hna i te e anmah ka zawn i ummi nih khin follow up te khan rak tuah tawn ve. An nih khan rak fel tuk i anmah ca zongah te thlacam bawm hna usih. Hmailei zongah thlarau tlau tlai khotu dingah Bawipa nih aho paoh kan nunnak hi a kan hman khawh cio ko timi te kha vun chim ta ka duhmi si. E nihin zanlei nihin chun kha ka fanu ER kan kalpi te ka tuzan hi ka dir kho men le te ka ruat lo i kan vun buai pah hlukhlak hna i thinlung te ke vun i phun dang ngai. Pathian tha tlamtling tein tuzan zong ah hika zong hin ka dir kho ṭhan i Bawipa min ka thangṭhat. A rami vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha vun chim ka duh. E tuzan ah hin i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun a tlangpi bantukin te Pathian kan sin ah um ko timi te hi si. Mathai a ngan pakhat a hme 21 in 23 nak te kha ka vun rel lai. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Luka ngan pahnih a hme pasarih nak te kha ka vun rel rih lai. Puan in a zual i caw rawl einak kuang chungah khan a thlim. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um lo. Hleilinak te kha ka vun rel rih lai. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah a ti. Pathian nih thar in Cathiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Minung tampi nih Christmas kan lawmh dan te December thla kan hman dan hi aa dang cio kho men. Cheukhat caah cun hla kan sak bantuk khan te chungkhar kan tling ti lo. Hmun dang ka dang kip ah kan um, kan hman dan khi a vun i dang ngai kho men. Cun Laitlang lei kan um lio ah khin cun kan ngakchia deuh lio ah Christmas he kan rak i ngeih tuk. Zei ruangah ti si ahcun angki thar kan ngah kum kan ngahnak caan si. Cun arsa kan ei, cawsa kan ei te, sa kan ei caan a si caah khin kan rak i ngeih ngaingai hna. E hika zawn ah hin cun nifatin te khi bantuk hi cu kan eimi kan tuahmi si ko caah khin kan hman dan te khi vun i dang. Hika zawn i Christmas kan hman dan kan lawmh dan hi cu a phun dang ngaingai. Hika zawn ah hin cun Christmas caan ah inn kan ṭamh, cun biakinn te hna kan ṭamh ti, laksawng phunphun kan i pe hna, kan dawtmi hna maw kan siaherh khunmi te khi laksawng kan i chuahnak le pakhat le pakhat kan i dawtnak kan langhternak ah khin caan tampi hi kan hman. I Christmas kan hman dan khi ka ruat i Khrih a chuahnak lawmhnak cha in khi bantuk ah khin a buai deuhmi zumtu khi ka lawh ka ka lawhter. Zei ruangah ti si ahcun ahodah ka cawkpiak lai i ahodah ka pek lai i ti bantuk lawng te ah khin kan buai i Khrih kan ca i a ratnak hi kan nganh sual rua ti khin ka ruah. I cucaah cun tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi cu Christmas kan hmannak hi khi bantuk ah khin a buaimi si loin Pathian Jesuh Khrih cu kanmah tlantu ah a rat i kan sinah a umnak te kha a thar in remind vun i pek ṭhan hna kan duhmi hna cu si. I nu le pa tampi zong siseh mino pawl zong ti Christmas kan hman ning hi zeitindah kan hman cio hna a muru taktak a sullam taktak hi kan hngal maw asilole December a phak paoh ah lawmh peng ding le hman peng ding ah dah kan rel timi te khi biahalnak te hi vun ngei hna usih ti hi ka duh. I a pakhatnak ah chim ka duh zeidah chim ka duh ti si si ahcun Jesuh cu kanmah tlanh dingah a ra timi te kha a pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. A hme a Matthai a ngan pakhat a hme 21 nak ah khan zeitindah kan hmu ti si ahcun fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai a ti. I Jesuh timi nih a langhtermi cu zeidah a si ti si si ahcun kan khamh a kan khamhtu a sinak kha ka zawn ah hin a vun langhtermi si. I Jesuh Khrih vawlei cungah a rat tikah hin cawnpiak ding lawngah a si lo, khuaruahhar thil tuah ding lawngah hin a si fawn lo. Misual vialte, misual nangmah le keimah khamh dingah Jesuh Khrih a rak ra timi te kha a pakhatnak ah hin vun chim ka duhmi cu si. I vawlei mi nih hin misual kan tah dan hi a phun hi aa dang cio kho men. I a degree zong hi te a vun i dang cio kho men. Natein Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti si si ahcun Bible ca nih zeidah misual tiah a ti hna ti si ahcun Bawipa nawl a ngai lomi kha misual ti cun Bible ca nih hin a kan ti. I Bible ca nih a ti bantuk tein vawlei cungah hin a tlingmi hohmanh kan um lo. Bawipa nawl a ngaimi zong hohmanh kan um lo. I Khrih lawnglawng hi a tlingmi si. I minung kan hei sual ning le Bawipa nawl kan hei ngeih lo ning khi ruah ah khin khuaruahhar khi kan si. Ka sual cang ti hmanh khin i thei lo tiang in ti nawl ka ngai ti lo ti hmanh khi i thei lo tiang in khin kan thinlung ah hin sualnak le palhnak hi a khat. I cucaah cun kha bantuk sualnak palhnak chungin a kan khamh khotu ding le a kan chuah khotu ding taktak cu Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi a si timi kha tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi cu si. Ahohmanh hi vawlei cungah a tlingmi kan um lo ka chim cia bantuk khan natein a tling ngai, a fel ngai, a ding ngai bantuk tu khin kanmah le kanmah hi khua kan sa. I vawlei cungah hin tlinlonak lawng tein a khat natein mi kan hmuh dan hna le kanmah le kanmah kan i hmuh dan zong khi caan caan ahcun porhlawtnak lungthin te khi ra tawn i ka tling dih, ka thiam dih, ka fel dih ti bantuk hin kan i hmu hna. Natein Bawipa hmai ah cun ahohmanh a tlingmi kan rak um lo, ahohmanh a ding dihmi kan rak um lo zia kha a thar in tuzan caan ah hin remind vun tuah ṭhan kan duhmi hna cu si. I asinatein khatluk in a tling lomi le khatluk in a sualmi kan rak si ko lio ah khan Bawipa Jesuh Khrih nih cun kan sualnak kha a kan philhpiak, kan tlinlonak vialte kha a kan philhpiak i a dawtnak in a kan cohlannak ti kha tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi cu si. Rom a ngan panga a hme pariatnak ah cun zeitindah ti ti si si ahcun kan sual cuahmah lio ah khan Khrih cu kan caah a thi a ti. Pathian nih hin kan sualnak ngaihthiam Pathian nih kanmah ngaihthiamnak ding caah hin kan tlin ni theng te khi hngak lo. Hihi tuah dih ta hna sehlaw ka ngaithiam hna lai ti theng khi a kan hngak lo. Hihi vun ti ta hna sehlaw, vun tlinh ta sehlaw ka ngai ka ngaihthiam lai ti hi Bawipa nih hin a kan hngahmi si lo. Kan sual cuahmah bu, sualnak na tuah cuahmah bu le sualnak ka tuah cuahmah bu in khan Bawipa Jesuh nih cun a kan ngaihthiam zungzal ko timi kha hika zawn ah hin a thar in vun chim ka duhmi cu si. I Pathian nih a kan dawtnak le kanmah minung kan i dawtnak hi tahchun ah hin cun zero bak kan si. Mi hmai ah dawtnak ka ngei a ti ngam ding hmanh hi kan si lo. Ngaihthiamnak a ngei ka ngei a ti ngam ding hmanh hi kan si lo. Zeicahti si ahcun kannih minung nih kan ngeihmi dawtnak cu a tlingmi dawtnak a si bal lo. Kannih nih kan ngeihmi zumhnak hi cu a tlingmi zumhnak zong a si lo. Ngaihthiamnak kan ngei tiah kan i ruahmi hna hi a tlingmi ngaihthiamnak zong an si fawn lo. Zeicahtiah mi nang atu ah hin mi ka ngaihthiam dih tiah kan i ti zong ah hin a caancaan te ahcun rem lomi kan ngei ṭheo. Ngaihthiam dih lomi kan ngei. Mi cung mi ka dawt dih hna kan ti ko bu in hin kan dawt lomi te an rak um kho ko. Kan i theih lo cio zong in te kan dawt lomi an um kho. Kan i theih bu hrimhrim hmanh in hin mi kan dawt khawh lomi hna um ko. I cucaah cun Pathian nih cun kan sual cuahmah lio zongah a kan dawt. Natein kanmah nih cun a sual cuahmahmi minung kha kan daw kho hrimhrim hna lo. Kan fanu kan fapa hmanh ah khin siseh, te kan u kan nau hmanh ah khin siseh, kan cung i bia ṭhalo nawn in a kan timi maw te a hmaan lo ning in a kan ti sualmi minung hmanh khi kan ngaithiam kho hna lo, kan daw kho hna lo. Dawtnak, dawtnak na ngei lo in ti hna u si law, kan ti hna u si law kan thin khi hung ko lai. Dawtnak na ngei ma ti ahcun kan ngei. Natein mi sinah kan pekchanhmi dawtnak hi dawtnak tling a rak si lo. Ngaihthiamnak kan pekmi hna hi ngaihthiamnak tling a si naisai lo. Mi pakhat nih kan cungah sualnak an tuah tikah kan ngaihthiam dan hna le Bawipa nih a kan ngaihthiam dan khi vun ruat hmanh u si law Pathian nih cun zeihmanh tang ti loin a kan ngaihthiam. Kanmah nih cun kan thinlung ah kan i chiahmi hmape te khi um peng. I minung tampi sinin ka theih tawnmi cu zeidah si ti si ahcun hmape a um cang hnu ahcun dam a har tuk timi te khi an chimmi khi ka theih lengmang. I Khrih kan ngeih taktak ko le dawtnak tling, ngaihthiamnak tling kan ngeih taktak ko si ahcun kan hmape zong cu ya an dam dih ko lo. Kan pum cungah ya fahnak cu a tan rih. Ti Khrih nih cun kan sual cuahmah zong in a kan ngaihthiam i kan sual cuahmah bu zong in dawtnak tling kha a kan pek khawh. Kan sin ah hin a kan umpi khawh ko. Natein kanmah nih cun kan chungkhar maw ti minung pakhat khat sualnak kan cung i an tuah tikah Khrih nih a kan pekmi dawtnak tling kha kan pe kho ve tawn hna lo. Cucaah cun Khrih nih a kan pekmi dawtnak tling in hin pakhat le pakhat i daw ko hna u sih. Kan chungkhar zong hi daw ko hna u sih timi te kha tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi cu si. I Khrih nih a ka umpi, Pathian sinah ka um cang, Pathian a thihnak ah ka thi ve, Khrih thihnak ah ka thi ve i ka tho ṭhan ve tiah aa timi zumtu kan si ko na tein caan tampi ahcun Bawipa nih a kan ṭhesnak hi kan fail caan hi tampi um. Pathian nih a kan phittermi caan mipuai hi a awng dihmi kan um bal lo. Kan sung ṭheo lengmang hna. I cucaah cun nifatin te Bawipa nih a kan phittermi test hi mi dang midang hmun dang ka dang ummi sin khin si lem lo. Kan chungkhar in si ṭheo, kan pawngkam minung in an si ṭheo. Khi bantuk sinah dawtnak tling na ngei taktak maw? Pathian nih an umpi na, Pathian nih a kan umpinak kha kan unu, kan upa sinah le kan fanu, kan fapa, kan nupi, kan vale sinah a pe khomi zumtu kan si cang hna maw timi te kha tuzan caan ah hin nu le pa hna, u le nau hna hel kan duh hna. I Pathian nih a kan dawtnak cu a tlingmi a si i a fekmi a si i zumh awk a tlakmi a si bantukin a kan dawtnak kha nifatin te a kan umpinak Jesuh Khrih kan sin i umnak in a langhter lengmang bantukin khan kanmah vialte zong nih hin kan pawngkam minung sinah Khrih kan sin i umnak kha langhternak ding caah cun dawtnak tling pe ve hna u sih, ngaihthiamnak tling pe ve hna u sih law zawnruahnak, ruahchannak tling hi pe ve hna u sih timi te kha atu zan caan ah hin vun, vun sawm kan duhmi hna cu si. I, Bawipa nih cun kan sual cuahmah lio zongah a kan dawt. Dawt awk a tlak lomi dawtnak hi dawt awk a tlak lomi dawt hi Khrih nih cun a kan fialmi si. Dawt a tlak tukmi minung va dawt khi zei san hmanh a tlaimi si lo. Ngaihthiam awk a tlak tukmi minung na va ngaihthiam khi san a tlaimi si lem lo. Natein dawt awk a tlak lo tiah na ruahmi minung va dawt khi dawtnak tling a si. Ngaihthiam awk a tlak lo tiah na ruahmi na ngaihthiammi khi khikhi ngaihthiamnak tling cu si. Caan tampi ahcun kan dawtmi hna lawng kha kan dawt hna i kan ngaihthiam hna. I mi nih kan cung i sualnak an tuah tikah khin mi nih na cung i sualnak an tuahmi khi zei in dah na tah, zei in dah kan tah hna ti. I ngaihthiam khawh ti lomi minung na ngaihthiammi kha ngaihthiamnak tling cu si ko. Dawt ka daw bak ti lai lo tiah na ruahmi minung na dawtmi kha dawtnak tling cu si ko. Kan dawt khawhmi hna minung dawt peng hi Khrih sinin a rami dawtnak a si lem lo. Minung i ri kan i khiahmi dawtnak si. Ngaihthiam na duhmi minung le na dawtmi minung lawng ngaihthiam ṭung i na rem lomi minung ngaihthiam ṭung lo ti rem ṭung lo kha cu Khrih nih a kan dawtnak a si fawn lo. A kan duhpimi zong si lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan dawt bantukin ngaihthiam awk a tlak ti lo tiah na ruahmi minung na ngaihthiam khawh lomi kha ngaithiam hna u sih. Dawt awk a tlak ti lo tiah na ruahmi minung kha ngaithiam daw u sih law an zawn ruat hna u sih timi kha tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi cu si. Khi bantuk in chanchuahtu a herhmi minung na chanchuahmi hna kha Khrih nih an dawtnak, Bawipa na sin i a umnak na langhter zungzalnak cu kha bantuk te ah khan si. Cucaah cun nu le pa vialte hna kan zapi te hin ahohmanh a tling dihmi kan um lo, a thiang dihmi zong kan um lo, a fel dihmi zong kan um lo. Jesuh Khrih umpinak a herhmi lawng te kan si i Jesuh Khrih dawtnak a herhmi lawng te kan si caah hin kanmah vialte zong nih hin Pathian nih a kan umpinak, a kan dawtnak tu kha mi zapi sinah hin a langhtermi minung si ko hna u si timi te kha tuzan caan ah hin a pakhatnak ah a vun sawm kan duhmi hna cu si. Cun a pahnihnak ah zeidah si ti si si ahcun Pathian cu kan sinah a um zungzal ko timi ti hi si. Mathai a ngan pakhat a hme 22 23 kha kan rel si si ahcun Profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte a hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si a ti. Mathai thawngṭha nih hin a thar in hika zawn ah zeidah a kan theihter ṭhan ti si ahcun Jesuh Khrih vawlei cungah a rak chuahmi hi accident a si lo. Ruah lo tuk in Jesuh Khrih a rak chuak ti hi a si lem lo timi te hi ka zawn ah hin a thar in a kan fianter ṭhanmi cu si. Pathian bia a rak tlin nakhnga ding ca tu ah khan hika Jesuh Khrih a vun chuahnak hi si timi te kha si. Profet Isaiah nih a rak phuan chung cangmi cu zeidah si ti si ahcun Isaiah ngan pasarih a hme hleilinak ah khan atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Fa a pawi liomi ngaknu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai a ti. Khi profet Isaiah nih a rak phuan chung ciami kha Biakam Thar ah a tling. Profet hna nih an rak phuanmi bia, Bible ca i ummi bia vialte hi an tling cuahmah, an tling peng rih lai. Nihin tiang ah a tlingmi tampi a um i hmailei zong ah hin a tling te dingmi hi tampi a um. Pathian nih a chim ciami bia hna hi zeitik hmanh ah a palh bal lo timi khi hika zawn ah thar in a vun kan fianter ṭhanmi si. I Bawipa nih a tuah a chimmi hi a tuah i an phuan chungmi vialte hi a tling lengmang timi te kha ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu si. I Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak si ti Isaiah chung ṭhiamṭhiam ah zeidah kan hmuh ti si si ahcun Bawipa cu kan nei ah a um zungzal timi kan hmuh a ngan 55 chungah ti a hme ka vun cin kan ti lo i cucaah cun Pathian hi kan mah he hin lamhlatpi a um bal lo. Bawipa nih hin kan sin te ah kan umpi zungzal ko. Lam nai te ah hin kan pawng te ah hin Bawipa nih hin a kan umpi lengmang ko. Kan kalnak ah Bawipa a kal ve, kan ihnak ah Bawipa hi it ve i kan ṭhutnak ah hin Bawipa hi a ṭhu ve lengmang ko timi te hi hika zawn ah hin a thar in a vun kan theihter ṭhanmi a si. Caan tampi ah cun Bawipa hi kan sin ah a um lo a um lo bang in hin te kan nunnak hi caan kan hmang hna. Kanmah kan duh ning in khua kan khang, kan duh ning in lai kan rel, kanmah kan siarem ning in hin khua hi kan sa hna. A tuan deuh ka chim cia bantuk khan sualnak kan tuahmi hmanh hi sualnak a si in khin kan rel ti lo. Tuah tawnmi a si, chim tawnmi a si ti in khin kan chim. Dinfelnak hi kan ṭanh ti hna lo, dinfelnak hi kan dirpi ngam ti hna lo. Khikha sual a si ti kan theih ko bu in kan tuah lengmang mi thil an si tikah khan sual hmanh ah khin kan rel sasai ti hna lo. Khatluk in khin kanmah kan duh ning le kanmah kan nun ning in hin caan hi kan hmang hna. Bawipa nih hin kan sinah a kan umpi ko ti hi kan philh zungzal hna. Khua kan khannak ah siseh, lai kan relnak zong ah hin siseh, Bawipa nih hin a ka umpi, Bawipa ka pawng te a um ko timi Bawipa ṭihzah upatnak tein khin khuakhan lairel zong kan hmang ti hna lo. biachim holh rel zong hi kan hmang ti hna lo. Minung cu minung hmanh khi ti bawi deuh le kan nak a fim a thiam deuh hrawng maw ti zei ka ti lai upat awk a tlakmi ka ti lai cu ti kha bantuk hmai i bia kan chim hmanh ah khin ralring tein bia hi kan chim hna i zei ka ti lai ṭihzah upatnak te khi kan pek hna. A zungzal in kan sin ah a ummi Bawipa tu cu caan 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 tampi ahcun zeihmanh ah kan rel lo. Ruahnak hal ding zongah zeihmanh ah kan rel lo i a sin ah biachim ding zongah hin upatnak kan pe tawn lo. Khakha kan tuah lengmang mi an si cang tikah sual ah kan rel ti hna lo. Kha chungin luatnak ka herh timi zong hi kan i thei tawn hna lo. Bawipa nih ka sinah caan tampi a ka umpi ko timi kan theih sisi ah hin cun kan biachim zong hi kan i ralring lai. Kan tuahsernak zong hi kan i ralring lai. Sualnak kan ti tikah hin a phunphun in a um i zei hi dah sualnak tiah minung nih hin kan tah timi zong hi a vun i dang ngai cio kho ti. Minung tampi cu kan tuahsernak in kan sual, kan biachimnak in kan sual ti. Mi cungah thil kan tuah ning in khin kan sual. Sualnak he phunphun kan tuah na tein Bawipa nih a kan umpi ti kan theih lo caah le Pathian nih a kan auhnak si ti kan theih lo caah hin tuah peng ding ah kan rel ṭhiamṭhiam, chim peng ding ah khin kan rel ṭhiamṭhiam, kanmah kan fim kan thiam ti te keimah timi lungput tiang khi kan ngei tawn hna. I cucaah cun hika zawn Bible ca chungah kan hmuh bantukin Bawipa Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak si. A zungzal in Bawipa nih a kan umpi a umpi mi minung kan si. Bawipa nih a umpi mi hna minung an nunzia cu zeitindah an nun? Pathian nih a duh ning tein a nunter mi hna cu zeitindah an nun timi tu hi atu zan caan hin a thar in vun ruat ṭhan hna usih ti hi ka duhmi si. Pathian nih a umpi mi Jesuh Khrih he a umṭimi nun hna cu zeitindah a si? An i tangdor. Bia an chim tikah an i ralring. Ti mi mi cungcuan an duh lo. Mi nawl an ngai. Pathian an ṭihzah. Dinfelnak an ṭanh. Ṭhatlonak kha an huat. Kan theih tukmi lawngte khi an si ko na tein ti kan tuah kho lo. Zeicahtiah Bawipa nih a kan umpinak kha kan philh lengmang caah a si. Bawipa Pathian tangah kan i dor khawh lo caah a si timi te kha hika zawn ah hin a thar in vun chim ṭhan ka duhmi cu si. Jesuh Khrih nih hin a chimh chimh lawng si loin ti cawnpiak ding ah hin vawlei cungah hin a ra. Minung tampi cu a chim lawng hi kan chimmi kan i cawnpiak tawn hna lo. Chimh timi le cawnpiak timi hi aa dang. Chimh timi cu hei chim thlorh ko i ti zeihmanh instruction zong pek lo duhning paoh in chim thluahmah ko. Asinatein cawnpiak timi cu Jesuh Khrih vawlei cungah a rat tikah minung tampi a cawnpiakmi hna cu zeidah si zeitindah nuncan ziaza ṭha in nan nun lai zeitindah khua nan sak lai timi tiang hi Jesuh Khrih nih cun a kan cawnpiak. Cu ve bantukin kannih vialte hna zong nih hin Jesuh Khrih a dawtnak kong hi a chim in a chimtu lawng si loin mi nun ah a cawnpiak khotu si i zuam hna u sih timi te kha atu zan caan ah hin vun chim chap ka duhmi cu si. Kanmah tein a ummi kan si bal lo. Muihnak chung kan um lio zongah Bawipa nih a kan umpi. Lawmhnak kan ton caan zongah Bawipa nih a kan tonpi. Ngaihchiatnak kan ton zongah Bawipa nih a kan tonpi. Khoika kan um hmanh ah hin Bawipa nih hin a kan umpi zungzal. I Pathian a kan umpinak tu hi na theih maw theih lo tu hi si kan theih maw theih lo tu hi si zei bantuk caan theng te ah khin dah Bawipa nih a ka umpi tiah na ruah i zei bantuk caan ah khin dah Bawipa umpinak hi na thlau tawn na philh sual tawn timi ti hi tu zan caan ah hin vun i ruat ṭhan hna usih. Ni fatin te caan fatin te atu hi ka kan dir cuahmah lio zong ah hin Bawipa nih hin a kan umpi ko. Bawipa nih hin a kan dirpi zungzal ko. Cucaah cun zei bantuk thil hmanh kan cungah a tlun zongah hin Jesuh Khrih nih a ka umpi ko, Pathian ka sinah a um ko ti kan theih sisi ah hin cun zeihmanh hi ṭihnak kan nunnak ah hin um ding si lo. Paul nih cun zeitindah a ti? Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh hi ka tuah ngam ko hna a ti. Ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin hin zeihmanh a ṭih ding kan si lo. Zeihmanh hi ngamh loin um ding zong kan si lo kan ngamh ding si kan tuah khawh ding si zeicahtiah Bawipa kan sinah ummi Bawipa hi kan lei ah a ṭang zungzal ko timi te hi vun chim ka duhmi si. Ralṭhatnak ti Khrih kan ngeih cang hnu ahcun ralṭhatnak Bawipa nih a kan pek. Kha ralṭhatnak kha a chiatnak lei si loin a ṭhatnak lei a hman zia a thiammi Bawipa nih a umpimi zumtu si ko hna usih timi te kha atu zan caan ah hin a thar in vun chim chap ka duhmi cu si. I Jesuh Khrih cu kan pawngte ah a kan umpi lawng si loin kan sualnak vialte chungin chanchuahtu dingah hi vawlei cungah hin a ra. I Immanuel Pathian kan sinah a um timi nih cun zeidah a rak chuah chih, zeidah a rak i chuah hnawh chih ti si si ahcun ngaihthiamnak a rak i chuah hnawh chih, ruahchannak a chuah hnawh chih i nunnak thar kan ngeihnak ding caah khan vawlei cungah hin Jesuh Khrih hi a ra timi te kha a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu si. I a pathumnak ahcun zeidah si ti si si ahcun toidornak lungthin he Jesuh Khrih cu vawlei cungah hin a ra timi te si. Luka a ngan pahnih a hme pasarihnak ah khan zeitindah ti ti si si ahcun puan in an zual i caw rawl einak kuang chungah khan a thlim. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um ti lo a ti. I Jesuh vancung siangpahrang bawi lakah bawi bik a si ko na tein caw rawl einak kuang chungah a chuak. Bawipa nih mi vialte kha hi ah hin zeidah a kan cawnpiak ti si si ahcun toidornak lungthin ngei hna seh ti kha a duh caah hika zawn ah hin caw rawl einak kuang theng te ah hin Bawipa nih a fapa Jesuh Khrih a chuahternak hi si. Mirum misifak ti mifim mithiam thleidannak ngei loin kan zapi tein aa ruangin a kan dawtnak kha hika zawn ah hin a langhter duhnak cu si. E Jesuh Khrih a chuahnak ding caah khan hmun a um ti lo. Innka an kingh lengmang tikah an rak ful dih cang timi kha te tuanbia tampi kan theih. I khan nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun hika zawn a rami nu le pa vialte hna kan lungthin innka hi an king an king an king dih i na lungthin ah hin Jesuh Khrih chuahnak hmunhma um maw timi ti hi tuzan caan ah hin hal kan duhmi hna cu si. Kan pawngkam kha vun beng tuah u, na thinlung ah hin Jesuh Khrih chuahnak hmunhma um ma vun i ti tuah hna usih. Caan tampi ahcun ti kan thinlung chungah hin khua tam tuk kan ruahnak ah hin ti kan thluak kan thinlung ah hin Jesuh Khrih hmunhma um lo. Kan ruahmi hna hi vawlei sining kong ti a hram thok i ka chim cia bantuk khan December thla le bang ahcun ho dah laksawng ka pek lai timi le khua Christmas zeitik ah si lai timi le laksawng thlen ding ah zeidah ka cawk lai timi hrawnghrang lawng te khi kan ruat i kan thinlung ah Jesuh Khrih chuahnak hmunhma um lo zia kha hika zawn nih hin a thar in a kan cawnpiak ṭhanmi cu si. I cucaah cun kan thinlung chungah hin Jesuh Khrih caah hin hmunhma ser ko hna u sih. Zeidang zeidang ah khin hmunhma va kawl lem lo in le inn va sak lem lo in le ti laksawng ṭha ṭha i pek lem lo in hin Jesuh Khrih ca tu ah hin hmunhma hi i kawl ko hna u sih. Jesuh Khrih chuahnak ding caah hin hmunhma hi lawnter khawh i zuam ko hna u sih timi te kha atu zan caan ah hin a thar in sawm kan duhmi hna cu si. Vawlei cung khua a sami kan si caah kan khuasak kan tintuknak caah cun khuaruah a hau, a hmaan ko. Natein a hleihluat tuk in ruah hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. A hleihluat tuk in ngeih hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. A nai mission trip kan kal in zeidah kaa fian ti si ahcun ti an ngeihmi thil ah khin a hman zia an thiam tuk. Kan nih Laitlang lei khi kan sifak kan ti na tein ti angki hi zun hlei nga zun hlei ruk cu a sifak bik kan timi hmanh nih khin an ngei lai cu ti kan ngei lai cu. I an nih cu angki zun khat te an ngei ti, angki zun khat te an ngei i tlek lak in an i hruk. Ka hmuh ah khin ka ngaihchia tuk i a hleihluat in thil kan duhmi vialte khi Bawipa nih hin a thar in ka nunnak ah hin a ka cawnpiak ṭhan. I muṭhai pakhat te khi a sunlawi tuk ning hi, rawl te hna a hei sunlawi ning hi ti, rawl te hna hei ti ko ning lo mu. Ka zawn ahcun kan duh ahcun kan ei ti, kan ei khawh, kan ei duh lomi khi kan hlonh. Restaurant rawl kan ei hna zong ah khin a hleihluat in kan i cah hna i kan ei khawh lomi vialte kan hei hlonh hna. Annih caah cun zarhkhat chung hna rawl an rak ei lo. Ei awk, ei awk an kawl hna zong in an hmu lo. Ei awk a sunglawi. Thil puan zong hi a sunglawi. A hleihluat in thil an hei duh lo ning te khi ka nunnak ah hin ka fiang tuk. I Bawipa hin a ka fianter. Ka zawn American ah kan hei um. Laitlang hmanh ah khin ti. a hleihluat in thil kan hei duh ning khi ka ruah tikah khin ka ngaih a chia tuk. I kan ngeihmi thil an sunlawi zia zong kan hei theih ti lo ning. Kan hnu Thanksgiving zong ah khan ka chim ka ti Thanksgiving week ah khan. I kan ngeihmi thil hna hi sunglawi tein hmang ko hna usih. A hleihluat in thil duh hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Kan closet chungah thil kan ngeihmi hna khi a ṭhek phoih lomi zong khi tampi an um kho cu. Zun zeizah kan ngeih ti hmanh kan i thei lo kho men cu. Natein annih cu zun khat zun hnih te an ngeihmi a hei sunlawi tuk ning. Kanmah kan hei kan hei kal caah khin zarhteni le zarhpini khi thil an ngeihmi lakah khin a ṭha bikmi te khi an i tuah. Mah hmanh ah khin ngakchia tete an i hrukmi khi a zit hmanh khi hrenh khawh ti lomi hei ti bantuk mu, a kep a um ti lomi hei ti bantuk. Ka lei thil i donation an pekmi pawl hna khi mah tete an hei phawt chommi tete khi an i hruk cu. I ka zawn i kan thil hruk ning ti brand kan hei uar tuk ning mu. A hleihluat in thil kan hei duh ning. Bawipa nih khakha a kan duhpiakmi si lo nu le pa hna. Kan ngeihmi cung tu ah i lawmh zia thiam le kan ngeihmi cung tu ah a hman zia thiam kha Bawipa nih hin a kan duhpiak deuhmi si. I Jesuh Khrih cu hika zawn ah hin saram chiahnak hmun ah dakaw chuah cu. Nang le kei cu saram cu chim lo ti. Kan fanu atu ah khin fa na hring lai hei in ti u si law, fa a ngei ding hei si hna u si law, khoika sizung dah ṭha bik timi thimnak hmunhma ah dakaw kan um cu. A chia bik hmun ah cun zeitik hmanh ah hin kan kan i ruat chih bik balmi zong khi a si lem lo. Natein Jesuh Khrih a chuahnak saram sin i saram umnak i Jesuh Khrih a chuahnak nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun toidornak lungthin ngei hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhpiak caah a si ko. Hallelujah! Pathian nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun kannih vialte hna zong toidornak lungthin ngei ko hna u sih. Khrih nih a rak chuah tikah hin toidornak lungthin tein a rak chuak. Porhlawtnak lungthin in zeitik hmanh ah a rak chuak bal lo. Kan sualnak ngaithiam kho lo ding zong in a rak chuak fawn lo. I Jesuh Khrih nih ngaihthiam khawh lomi zong hi a kan ngei fawn lo. Cucaah cun ka zawn ummi vialte hna zong nih hin Khrih a rak chuah kan lawmh tikah hin toidornak lungthin aa tel chih timi te hi philh hna hlah u sih. Atu hmanh ah hin minung tampi cu porhlawtnak lungthin kan ngei kho men ti zei ka ti lai ruamkainak kan ngei kho men. Christmas ah zei thil kaa hruk lai ti hmanh hi a buai cuahmah mi hmanh kan um kho men ri cu ti. I kha bantuk vawlei thilri ah a buai tukmi si loin hin Jesuh Khrih na ca i a ratnak le kan ca i a ratnak tu ah hin a buaimi si ko hna u si. Kan thinlung tu ah hin hmunhma pe ko hna u si. Lenglei kan sining ah hin Jesuh hmunhma a pemi si loin kan chungah a lut lak in te hmunhma a pemi zumtu si ko hna u si timi te kha atu zan caan ah hin sawm kan duhmi hna cu si. A lenglei ah kan i ṭamhnak decorations kan tuahnak ah hin Jesuh Khrih chuahter lo in te hika zawn pulpit cung kan ṭamhmi ah hin a chuakmi si loin kan thinlung chung cio tu ah hin a chuakmi Jesuh Khrih siter ko hna u si timi te kha a pathumnak ah sawm kan duhmi hna cu si. A palinak ah zeidah si ti si si ahcun Jesuh nih ngaihthiamnak le ruahchannak kha a kan phorh. Luka a ngan pahnih hleilinak ah khan zeidah si ti si ahcun a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah a ti. Pathian nih man ngei bik ah a chiahmi cu zeidah a si ti si si ahcun aa toidormi, a nun a nemmi, a nawl a ngaimi hi Bawipa nih hin man ngei bik ah a chiah zungzalmi hna an si. Kanmah minung tu nih cun man ngei bik ah kan chiahmi hna cu a rummi, a fimmi, a thiammi, a chim khomi te hna khi man ngei bik kan upat hna, man ngei bik cung bik ah khin kan chiah hna. Khakha Bawipa nih a chiahmi hna an si lem lo. Bawipa nih zei bantuk dah man a ngei bik le value a ṭha bik ah a chiahmi minung an si ti si ahcun tunai ka chim cia bantuk khan aa toidormi, ngaihthiam nun a ngeimi, dawtnak a ngeimi kha Bawipa nih cun man ngei bik ah a chiahmi an si hna. I Jesuh Khrih a chuah zan ah khan vanmi nih hla an sak. Vancung ah khin Pathian nih sunparnak hmu ko seh tiah Jesuh Khrih a chuah lio ah khan vanmi nih hla an sakmi kha ka zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu si. I Khrih a rak chuah tikah hin vawlei cung lawng vawlei cung kan nun chung lawngah thangṭhatnak a co ding si loin ti van kutka hna hun in hin Pathian thangṭhatnak a zungzal in pek ding ah hin Jesuh Khrih hi a rak chuak timi hi ka zun nih hin a kan cawnpiak mi si. Vawlei nih hin hnangamnak, daihnak le ruahchannak hna hi a kan pe bal hna lo. I kannih vialte nih te kan kawl dingmi a simi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih a rak chuahpimi hnangamnak, daihnak, lawmhnak hi kan kawl ding tu si. Minung tampi nih cun kan kawlmi he kan i palh lengmang hna ti. Keimah zong ka si ko. Caan tampi ahcun Bawipa hi ka zumh ka ti ko na tein le kan zumh kan ti ko na tein ti lungretheihnak hi ra tawn. Doubt khi ra lengmang ti. Cun a si tak hnga ma timi ti khi zei ka ti lai ruahnak ṭhalo hna khi a rak ra a rak ra lengmang. I kha caan ah khan zeidah kan herh ti si ahcun Jesuh Khrih nih a kan umpinak ti kha kan herh zungzal. Bawipa min in kan tei khawh timi ti kha kan herh zungzal i khate kha kan i remind ṭhan lengmang kha herhmi si. I Pathian nih vawlei cung i a rak chuah chan cu kannih vialte kan sualnak ngaihthiamnak ding caah a fapa a kan pek hnawhchan a si timi hi kan fian ko sisi ah hin cun zei bantuk thil kan ton hmanh ah hin Bawipa a thangṭhat khotu ding kan si. Zei bantuk ngaihchiatnak kan ton zong ah hin Bawipa sinah aa lawm peng ding kan si. Zei bantuk lawmhnak kan ton zong ah hin Bawipa sinah aa lawm chinchin dingmi tu kha kan si hna. I vawlei cungah hin ruahchannak le hnangamnak daihnak kan kawl tikah hin vawlei nih zeitik hmanh ah hnangamnak taktak le daihnak le lawmhnak taktak he a kan pe kho bal lo. Caan chikkhat te cu aa lawmmi kan lo, chikkhat te cu a hna ngammi kan lo na tein hnangamnak tling taktak hi kan ngei kho lo, lunglawmhnak tling taktak hi kan ngei kho lo. Ngaihchiatnak kan ton caan zongah a kan hnem khotu hi an si tawn lo. I sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a rak ratnak nih cun zeidah a rak kan phorh ti si ahcun hnangamnak taktak kha a kan phorh i daihnak taktak kha a kan phorh i ruahchannak taktak kha a kan pek. Ruahchannak a ngei ti lomi vialte hna i kan i ruahchannak cu zeidah a si? Khrih a si. Hna a ngam lomi vialte hna i kan hnangamnak taktak cu khoika dah um ti si si ahcun Khrih ah a tling. Dawtnak a ngei lomi vialte hna hlawtmi kan si zongah khoika dah kan dawtnak tling a um ti si si ahcun Khrih sinah hin um dihmi si. Cucaah cun kum tampi caan tampi Christmas kan lawmh, kum thar kan lawmh tikah hin Jesuh chuah caan kan lawmh tikah hin khatte kha kan nunnak ah hin a thar in hin remind i pe ṭhan lengmang hna usih timi te hi a vun chim ka duhmi si. Vanmi hna hmanh nih Pathian sunparnak an pek sisi ahcun kanmah vialte chinchin nih cun Bawipa thangṭhat hi a ngol in kan ngol ding si lo. Bawipa kan thangṭhatnak hi biakinn lawngah a si ding zong si fawn lo. Bawipa kan thangṭhatnak hi thangṭhatnak hmunhma paohpaoh ah khin an si ding a si lo. Kanmah te kan um lio zongah Bawipa a thangṭhat ding kan si. Inn i kan ṭhut lio zongah Bawipa a thangṭhat ding kan si. A zungzal in Bawipa a lawmh ding le a zungzal in Bawipa sinah aa lawm dingmi minung kan si timi te kha ka zun hin a vun fianter mi si i hnangamnak, ruahchannak Jesuh Khrih nih a kan phorhmi kha kannih vialte nih hin kan cohlang cang hna maw? Hi Christmas kan hman lai dingmi le kan hmanmi nih hin kan nunnak ah zeitel thlennak a kan pe maw timi te hi vun chim ka duhmi si. Christmas ah laksawng kan i pe hna, kan phoh tikah khin ti laksawng kan tuam, kan phoh, kan cohlan bantuk tein Khrih nih a kan pekmi a fapa hi kan thinlung dihlak in a cohlangmi zumtu nu le pa si ko hna u si. Hi ti i zoh sawsawh men i kaltakmi si loin ti thinlung dihlak, ruahnak dihlak in Jesuh Khrih nih a kan pekmi a fapa hi cohlang hna u si timi te kha atu zan caan ah hin a sawm kan duhmi hna cu si. Hnangamnak, lawmhnak, daihnak taktak cu amah Pathian sin lawng ah um. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si bantukin a zungzal in Bawipa nih a ka umpi i a zungzal in Bawipa nih a ka kalpi i hnangamnak ka ngei, lawmhnak ka ngei, hla zongah kan sak lengmang bantuk tein kan ti. A zungzal in hnangamnak a ngeimi, a zungzal in lawmhnak a ngeimi zumtu si ko hna u si timi te kha vun chim ka duhmi si. I a donghnak ah zeidah ka chim duh ti si si ahcun Christmas kan hmanmi hi a suallam taktak theih loin a hmangmi si hna si ti hna hlah u sih. Khrih nih a kan pekmi a fapa cohlan bu tein a hmangmi si ko hna u sih. Kum tampi kan hman. Nun kan nunnak ah thlennak a um ṭung lo ahcun khakha a sullam a ngeimi si lem lo. Pathian nih a kan duhpiakmi zong si lo. Cucaah cun hi lenglei i laksawng kan i peknak le ti kan i ṭamhnak ah hin si loin chunglei nun taktak tu ah hin Bawipa a cohlangmi le Khrih a cohlangmi zumtu si ko hna u si timi te kha sawm kan duhmi hna cu si. Khrih a cohlang cangmi zumtu aa timi minung tampi kan mui hmai ah hin zeidah lang ti si ahcun caan tampi ahcun Satan mui kan cuang tawn hna ti. Kan hmur kan i bo, kan mit kan i tar ti, kan mui khi kan i chiat tawn hna. Khakha Khrih mui cuang a si lem lo. Cucaah cun Khrih mui a cuangmi zumtu kan sinak ding caah cun kan mui hmai ah hin lawmhnak, hnangamnak, ruahchannak, daihnak hi kan thinlung ah hin um zungzal ding si. Minung nih an in hmuh bak in khin daihnak an co maw? Ti lawmhnak an co maw? Timi te khi kan nunnak ah khin vun i hel hmanh nan nunnak ah khin vun i check hmanh law mi nih an in hmuh tikah, mi nih an in describe tikah khin anih cu zei bantuk minung dah si timi khi zei bantuk in dah an in describe lai, zei bantuk in dah kan nunning hi te an chim lai timi tu ah hin a bui deuhmi si ko hna u si. Mi nih an hmuh bak in le kan min an theih bak in, aw anih cu a ni pengmi si, a panh pengmi si timi maw kan duh maw, anih cu a hmaichia hoi ko lai te, ka chawn ngam lai lo timi minung dah kan si timi tu kha i check hna u si. Khrih a cohlang taktakmi, a fapa Pathian nih a kan pekmi a fapa a cohlang taktakmi hna nun ahcun hnangamnak a um i lawmhnak a um i daihnak a um. Kha vialte kha mi vialte sinah petu dingah Bawipa nih hin kanmah vialte hi a kan fialmi kan si. Cucaah cun atu tan i kan theihmi thawngṭha nih hin kan nunnak sersiam sehlaw mi caah lawmhnak a pe khotu le daihnak a pe khotu le hnangamnak a pe khotu zumtu si ko hna u si timi te kha tuzan caan ah hin sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kum 2025 Christmas caan sunglawi hngahnak a zan khatnak pumhnak ah le Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi zumtu u le nau vialte nan dih nan dihlak cungah siseh, ra kho loin online in Bawipa thangṭhatnak hmun ah telmi Pathian fanu fapa nannih nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau fimchimh lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam chin ko seh. Amen. Ha thaizan tampi rat ṭhan khawh.